Менә бөтә төр һөт ризыктары ошо аертылган һөттән башлана. Кайбер хужабикәләр аертылган һөттө тиҙ генә сығара һалып быҙауға эсерәләр, сусҡаға һалалар. Ә бына ҡатыҡ ойотоу, ҡыҙыл эремсек эшләү, аҡ эремсек эшләү, ҡорот ҡайнатыу, барыһы ла бына ошо аертылган һөттән әҙерләйбеҙ. Шуның өсөн оҫта хужабикәләрҙең эше иң тәүҙә һөттө оҫта итеп ҡайнатып алыу. Ә оҫта итеп ҡайнатыу өсөн уны күмһетмәҫкә кәрәк. Ә күмһеү нимә була ул? Ә күмһеү бына ошо кәстрүлдең аҫтына һөт көйә, ана шул бик тәмһеҙ тәм бирә. Уның тәме ҡатыҡҡа ла, ҡоротҡа ла тарала, шуның өсөн күмһетмәй генә, талғын ғына утта менә шулай итеп ҡайнатабыҙ һөттө. Ҡайнатып алғас, ә ҡайнатырға инде алюмин кәстрүл уңайлы. Бына һөт ҡайнап сыҡты. Хәҙер һөттөң өҫтө ҡаҫмаҡланмаһын өсөн менә шулай итеп йә таҫтамал менән ябабыҙ, йә ҡапҡас менән ябып торабыҙ. Һөт ҡан йылымысына хәтлем һыуынғансы, ойотҡо һалғансы менә шулай һыуытабыҙ. Һөттөң өҫтө ҡаҫмаҡланһа, ҡайһы бер балалар ҡаҫмаҡты яратмай, менә шуның өсөн ябып торабыҙ. Бына ҡатыҡ ойоп та сыҡты. Ҡатыҡ ойоп сыҡҡас, шулай итеп өҫтөндәге һыуын алабыҙ. Өҫтөн һыуын алып, ҡатыҡты һалҡын урынға ултыртабыҙ. Башҡорттар әсе ҡоротто бик борондан эшләгәндәр. Бына меңәр йыл әсе ҡорот эшләү ысулы һаман һаҡланып килә. Бына шуның өсөн бөгөн мин һеҙгә ошо ысулды тағын да бер тапҡыр ҡабатлап күрһәтергә, өйрәтергә итәм. Әсе ҡорот яһау башҡорттарҙың элек йәйләүҙәрҙә бик күпләп яһағандар. Сөнки әсе ҡорот бигерәк тә аш ҡатыҡлау өсөн ҡулланылған. Борон башҡорттар һимеҙ йылҡы ите ашағандар. Унан һуң инде һимеҙ йылҡы итенең һурпаһын ҡоротлап эскәндәр. Сөнки ул ашҡаҙанды тиҙ, ашҡаҙанда тиҙ эшкәртелгән, ашҡаҙанды таҙартҡан. Шуның өсөн борон халыҡ бик һимереп бармаған, ашҡаҙаны таҙа булған. Һәр ваҡыт кешеләр формала ғына һаҡланғандар. Ҡорот, әсе ҡорот яһау өсөн ҡыҙҙар ҡатыҡты унар көнләп тотҡандар, хатта ҡайһы берҙә егермешәр көнләп тотҡандар. Шуның өсөн ҡатыҡтың өҫтө һарғайып киткән. Бына үңәҙ ултырған. Ә үңәҙ нимә ул? Үңәҙ, бына әгәр ҙә ҡатыҡ оҙаҡ ултырһа, өҫтөнә үңәҙ йыйыла. Үңәҙ ҙә кешенең организмы өсөн бик файҙалы. Бына яңы тыуған балаларҙың кендеген үңәҙ менән эшкәрткәндәр. Хәҙер йода, зеленка менән эшкәртәләр бит. Ә борон бына ошо үңәҙ менән эшкәрткәндәр, үңәҙ йоданы ла, зеленканы ла алыштырған. Кеше яраһын да үңәҙ менән уңалтҡан. Бына был яҡтан да үңәҙе лә бик файҙалы ҡатыҡтың. Ҡатыҡ оҙаҡ ултырған. Шуның өсөн ул әсе, әсе ҡорот тип атала. Сәй өсөн бик ҡулланмағандар әсе ҡоротто, ә аш ҡатыҡлау өсөн ҡулланғандар. Бынан тыш, әсе ҡоротто күпләп ҡышҡылыҡҡа киптереп алып ҡалғандар. Сөнки юлда йөрөгән ваҡытта ҡорот бик файҙалы. Беренсенән, ул туҡлыҡлы, оҙон юлға сыҡҡан ваҡытта кеше һәр ваҡыт ошо ҡаты ҡоротто, әсе ҡоротто алып сығыр булған. Икенсенән, күңел уйнаған ваҡытта күңел уйнауын баҫа ҡорот. Бына был яҡтан да бик файҙалы. Ғөмүмән, ҡороттоң организмға файҙаһы булмаған ере үҙе юҡ. Бына шуның өсөн халыҡ күпләп. Бына элек йәш балалы әсәләргә лә ҡоротло һурпа эсергәндәр. Бик тә бик ҡоротло һурпа булмаһа, ҡайнаған һыуға ҡорот һалып, һары май һалып, иҙеп эсергәндәр. Был йәш балалы әсәнең һөтөнә лә йоғонто яһаған. Шул уҡ ваҡытта һөткә йоғонто яһағас, йәш баланың организмына ла йоғонто яһаған. Бөтә яҡлап бына витамин ошо ҡорот аша бирелгән. Булды, булды, бына эркет әҙер, ҡайнап сыҡты. Хәҙер ҡорото һыуынан айырыла башланы. Хәҙер кәстрүлгә ҡабаттан ҡутарып алабыҙ ҙа бер тәүлеккә һыуытырға ҡуябыҙ. Асҡас. Булды. Ҡапҡасын ябайыҡ, хәҙер һыуытырға ултыртабыҙ. Ҡыҙҙар, менә эркет бер тәүлек ултырҙы, хәҙер һыуынды. Эркетте тоҡҡа эҫе көйө һалырға ярамай. Сөнки эҫе көйө һалғанда уның Ҡорото ағып бөтә. Ҡоротто тоҡҡа һалыу өсөн эркетте, тәүҙә эркет һыуын айырып алабыҙ әҙерәк бында. Бына айырым банкаға. Эркет һыуын сәс йыуыу өсөн ҡатын-ҡыҙҙар тотонғандар. Хәҙер бына сит илдең төрлө-төрлө шампуньдарын рекламалайҙар бит. Уларҙың барыһына ла ҡарағанда бына ошо эркет һыуы файҙалы. Ҡойҡаны нығытҡан, баш ауырыуын булдырмаған, сәс йомшаҡ булған, айырсаланмаған, сәсте үҫтергән. Бына шуның өсөн эркет һыуы менән йыуғандар. Хәҙер нишләптер ҡыҙҙар эркет һыуын бик өнәмәйҙәр. Ошолай итеп эркет һыуын айырып алабыҙ. Эркет һыуын сәс йыуыуҙан тыш тағын да ашҡаҙан ауыртҡан кешеләргә лә врачтар ҙа ҡушҡандар. Сөнки эркет һыуы ашҡаҙанға бик файҙалы. Ашҡаҙанды таҙарта тип мин һеҙгә бая ла әйткәйнем инде. Менә шуның өсөн хатта уны эскәндәр. Элек бына тоҡ менән аҫып ҡуйған ваҡытта шаяныраҡ малайҙар тоҡтоң осонан аҫтан барып имеп китә торған булғандар эркет һыуын. Менә шул уларҙың ашҡаҙанын таҙартҡан. Бына был әҙерәк ултырһа, һап-һары ғына булып эркет һыуы айырыла. Бына быныһы булды, ҡыҙҙар. Хәҙер быныһын алып тороғоҙ, ҡапҡасын ябып, мунсаға алып барығыҙ. Кискә сәстәрегеҙҙе йыуырһығыҙ. Алығыҙ. Хәҙер быныһын тоҡҡа һалабыҙ инде, алып ҡуйығыҙ ҙа. Бына ҡорот тоғо тип, бына ошондай таҫтамалдан тегеп әҙерләгәндәр элек тә. Бына хәҙер эркетте ҡорот тоғона һалабыҙ. Ҡорот тоғон элек киндерҙән теккәндәр, хәҙер киндер юҡ инде. Бына ошондай таҫтамалдан тегәбеҙ. Ҡыҙҙар, ҡорот тоғон тотоғоҙ. Алабыҙ. Ҡапа. Хо-хо-хо-хо. Китер. Ҡыҙҙар, алығыҙ. Опа. Ҡыҙҙар, бауын ҡуйығыҙ. Вот. Бына ошолай итеп сөйгә элеп ҡуябыҙ. Ике-өс көндән һуң ҡорот әҙер буласаҡ. Килегеҙ, әйҙә. Мисхәт, һин ярҙам ит. Бына ҡыҙҙар ошонда еләҫтә кибә ул. Ҡош суҡымаһын өсөн, сүп-сар эләкмәһен өсөн ошолай итеп селтәр менән ябып ҡуябыҙ. Бына ошонда еләҫтә кибә. Ҡош та теймәй, сүп тә эләкмәй.